Kavak tüyü problema diil sade bizim dolaya deyni da. Bütün devlettä 70-ci, 80-ci yıllarda her erdä dikärdilär bu aaçları. Yıl-yıldan allergiyaylan insannarın sayısı zeedelener. Vraç-pediatr Anna Buzacı söledi, ani taa sık uşaklar zor çekerlär allergiyadan. Analar, bobalar bilerlär, ani bölä işlär var nicä olsun uşaklarından. Lääzım birazcık o местность, neredä olêr bu çiçeklär, bu fidannar bizim gözäl açêrlar. Dolalasınnar o erleri, deyni onnarda olmasın uşaklarında da problema. Soluk çekärkän tüü var nicä ansırtsın, insannarın gözleri yaşlanêr, var nicä soluk etişmesin. Uzmannar nasaat ederlär kendi başına ilaçlanmamaa, hemen danışmaa medik merkezlerinä yardım için. Lääzım dışarda gözlüklän gezmää, korumaa deyni gözlerinizi. İnsanda var nicä olsun allergiya, angısı çekeder kaşımaa gözlerini, onnar gidişerlär, burnusunu, boğazını, çekeder üüsürmää, bir boyunu daje tıkêr, ani onnara etişmeer soluk. Var nicä bir boyuna yaklaşasınız da işidäsiniz, nicä o soluyêr, onun içindä o bronhilär nicä garmoşka çalêr. Lääzım в первую очередь оказать etmää onnara медицинскую помощь, deyni olmasın, yıkasın suradını, yıkasın burnucuunu, boğazını, обязательно içsin против аллергии или сироп, или таблеточка, deyni korunsun. Avtonomiyanın yaşayannarı, angıları zor çekerlär allergiyadan, savaşêrlar siirek durmaa te o erlerdä, neredä kavak büüyer. Öbürlär sä kayıl, ani gözäl aaç kasabada var. Очень даже плохо. Мужу, например, имеет. Kocam allergiyadan zor çeker. Açan başlêêr tüü uçmaa, tıkanêr. Taa ii olaceydı, bu aaçlar uzacık kasabadan büüsünnär. Başka aaç diksinnär onnarın erinä. Пускай другой будет, но не именно вот это пух. Мне лично не приносит. Bana engel etmeer, ama kimin evlerinä yakın kavak büüyer. Onnar pençereleri açamêêrlar, tüü içeri girer. Ama şindi pençerelerdä setka var. Yok o kadar tüülän problema. İşiderim, ani allergiyayı debreştirärmiş, ama bana engel etmeer kavak tüyü. Bana engel etmiyor. Ben 5 günlüğüne geldim zaten buraya. Engel etmiyor o yüzden. Bence kesilmemeli. Aaraştırmaklar gösterdilär, ani kavak soluu paklêêr. Bir aaç 40 kilo zehirli gazı bir saatta yudêr. Bundan kaarä üç kerä taa çok pak soluk verer. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.